Oro jaga o first chwng kuthum laimani chini uddesho wngkha chwng tini Omorpur division ni kaisa chwng amo TWF ni block committee, tinta block committee Omorpur, Matabari tei Ompi. O tinta block committee no twiwi bwrwi rokni bumung tini chwng sakhlainai. Tei bo haino oro jaga chini oro phai manjak phaikha chini oni district ni haini amo vice president Ruthi Jomatia tei central ni member bo haino phai sok paijak Ruthi Jomatia Reang. Tei bo haino chini omoni Matabari ni president sok phaijak chini bai Joyrani Jomatia tei bo haino Omorpur block ni president bo bo haino phai sok phaijak tak chini bukhuk amo Bimlati Reang. Hwnkhe chwng o jaga o tini chwng oro kuthum laimani wngkha chini bwrwi rokni kaisa Omorpur Gumoti district ni kaisa political ni omo tinta block wi chwng bwrwi rokni kaisa block khajakmani, o tinta block no twiwi chwng tini bumung, borokni bumung no chwng sakhlainai. First o chwng block ni. Madam, nini porichoi kisa ridi aro? Ani porichoi hwnkhe ang Gumoti district ni president Anita Jomatia. TWF. TWF. Amarpur district se. Gumoti district. Chini rajniti khetre Amarpur. Hwnkhe tabuk chwng first o block ni bumung saklainai, Omorpur block ni bumung. President o tongo Bimlati Reang. Tei vice president o Suklomali Debbarma, Adirung Reang, Priti Jomatia, Kobita Reang. Borok charjon tongo vice president o. Tei secretary o tongo Brinda Soki Jomatia, Ganerung Reang, Urmila Reang, Devi Chakma, Bisholota Tripura, Horenti Reang. Borok soijon tongo secretary o. Tei treasurer o tongo Jugita Reang, Bibu Rani Reang, Ganga Devi Jomatia. O treasurer o tongo ekjon Jugita Reang. Tei members o tongo Bibu Rani Reang, Ganga Devi Jomatia, Rita Jomatia, Bisweswari Jomatia, Rina Devi Jomatia, Chandini Uchoi, Rongila Reang, Prabha Rani Jomatia, Sumitra Reang, Shanti Rani Jomatia, Elu Debbarma, Pabitra Rani Jomatia, Bagerung Reang, Mukta Rani Debbarma, Jayanti Reang, Sajirung Reang. Tei Mongolakshmi Debbarma, Nondorani Reang, Oronti Reang, Daibonti Reang, Kalpana Nuatia. Borok 21 jona tongo member o. Omo khe Omorpur block ni. Tabuk chwng haino Matarbari block ni TWF ni block list president o tongo Joya Rani Jomatia. Sorry, nakardi. President o Joya Jomatia. Vice president o tongo Pushpa Lakshmi Jomatia, Lebi Konna Jomatia, Sagorika Debbarma, Bishu Devi Nuatia. Borok charjon tongo vice president o. Secretary o tongo Konika Chakma, Indrani Jomatia, Rekha Reang, Noyoni Jomatia, Kobi Rung Reang, Sobita Reang. Borok soijon tongo secretary o. Tei treasurer o tongo Sundori Jomatia. Tei khe tabuk khe members. Members o tongo Monimala Jomatia, Kalpana Reang, Basanti Reang, Ratna Debbarma, Devi Rung Reang, Oluboti Reang, Khuloboti Reang, Bajirung Reang, Jonokorani Jomatia, Protima Jomatia, Monika Chairong, Rakhi Debbarma, Moni Kumari Reang, Hambarti Reang, Molika Reang, Mononita Jomatia, tei Bishnupriya Jomatia, Anjana Jomatia, Rekha Devi Jomatia, Monjurani Jomatia. Borok 20 jona tongo members o. Khe 21 nong Ompi Nogor ni. 21 nong Ompi Nogor TWF block list wngkha. President o tongo Malikonna Debbarma, Vice President o tongo Tabirung Riyang, Kalija Rani Jomatia, Suchitra Jomatia, Kobita Rani Jomatia. Borok charjon wngkha Vice President o, tei Secretary o tongo Biswa Rani Jomatia, Sorkhola Kaipeng, Eliya Jomatia, Lakshmi Borno Jomatia, Santipriya Koloi, Tulsi Debbarma. Borok soijon wngkha secretary, tei treasurer o tongo Lukcharti Bongcher. Tak members o tongo tabo Kunjo Rani Jomatia, Joya Bala Jomatia, Sidi Koina Jomatia, Rika Debbarma, Samita Rani Riyang, Sadin Koina Jomatia, Oroino Bhakti Jomatia, Pormila Koloi, Roti Rani Debbarma, Mela Rani Kaipeng, Jonopoti Riyang, Sima Devi Jomatia, Dipti Lakshmi Jomatia, Malati Riyang, Purnima Jomatia, Joylakshmi Jomatia, Khumtuirung Riyang, Pabitra Rani Debbarma, Sukho Rani Jomatia, Basanti Jomatia, Songita Riyang, Poddo Kumari Molsom, Robi Sori Jomatia, Suniya Debbarma, Kendro Sori Molsom, Santi Kaipeng, Lalring Niyani Kaipeng, Adik Rani Kaipeng, Sairikli Debbarma, Radha Soki Jomatia, Lakshmi Jomatia, Rekhapoti Riyang. Tei Goroi B Riyang, Chameli Riyang. Borok members tongo 34 jona. Tabuk je madam nono kaisa swngmung je norokni tei tini je block committee ni bumung je sakhlai rimani bisingtwi bwswk jora tei nini o program o phai sokphaikha, kisa nini khuktwi khwnai mankha hwnkhe belai khe hamnai. Chini oro program bo motamoti jotono phaiwi chini TWF phai manjakpaikha tinta block ni. Koyek jona absent tongkha, problem ni mung phaimaliya, haiphano belai no khatungjaknai kok chini bwrwi rok tabok bubagrani naihormung bai. Chini je bwrwi rok ni tabok chwng bodol kharojak tongmani central, district tei block, primary bo haino khajagwi tongmani, or jaga o khajak thani go chini bwrwi rok tabok belai no khatungwi chwng o samung no tangani bagwi saktharwi agogwi tonglaibo. Haini bagwi belai no hambai ma rogo bubagrano bo, twmani hwnba ba chwng chini o dophano tikhokmani hinwi chwngno je yapri loge hinmani bagwi thansa ni jorao phaidi hinwi chwngno samani bisingtwi chini bwrwi rok bo haino tabok chwng chwla bai baksano phan gwnang khaiwi chwng hinglaigaini hinwi chwng tabok jotono pal baksa khaiwi yapri selai tongo. Haini bagwi chini bukhukjwk songno bo haino chini TWF songno bo belai no hambai ma rogo, twma hwnmani chwng o jagao chwng hingnai hinwi chwng je jan tabok block, central tei district o kwbangma pod romani bisingtwi kwbangma no chwng pod manthani go chwng samung bo agugwi no tanglai tongo, haini bagwi chwng hambai ma rogo joto bukhuk rokno chini TWF rokno. President rok uposthit wngjak chini Matabari block ni hwnkhe tabok le bai Joya Jamatia president, tei chini Omorpur block ni wngwi chini bukhuk Bimlati Riyang, tei chini Ompi ni wngwi sok phaijak Malikoina Debbarma, tini jotono phai sok phaibaijak. Acha, bukhuk Malikoina Debbarma, ang nwngno kisa kaisa kok swngo. Tini je nwng o Tipra Mothani wngwi, Ompi block ni wngwi nwng kaisa barja manmani, nini bwkha bumung hai khe ma tongkha? Kisa hasteni borokno kisa nwng sai khwnama khe belai khe hamnai. Hambai, jorani bisingtwi. Ang belai kheno tongthokjak, belai kheno khajajak, tamni hwnmale, chini logini je bukhuk tongnai rok bebakno saktharwi no samung khai tongo. Haini bagwi ang bo haino samung khainani belai khe phan mano, haini bagwi belai kheno hambai. Omorpur block committee ni je barja manmani, nini bwkha tei khe bahai khe ma tong, kisa haste haphangni borokno je sai khwnama khe belai khe hambai. Jotono no hambai. Tini oro TWF ni keha sakhlaimungo phaima bari khe khakchangha. Ang chini TWF songno mosto khe hambai ma rio. Tma hinkhe chwng pho chwlarok bai baha khe je jagao chwng saohthaie chini TWF song je jagao chwng kwbang kwbang khe thumlai bagwi abono chwng bari khe hambai ma rio chini bwrwi rokno. Are bagwi chwng bubagrani je dagemo bai chwng phano kha kaiwi no chwng samung sakthai tanglaiha. Chini bwrwi rok hinkhe keha mane mahi se sanai, phaing nang de hinai, sahos nang de hinai, chwng bwrwi rok biskango keha yapri keha wngpho chwng biskang se khe chini bwrwi rok success khe maio hiye ang aini bwkhao uansukye ma sao, hinkhe mangmi hinkhe chwng pho chwlarok bai bahano chwng pho sokthai maio. Mangmi hinkhe chini je purbe akeni kokno ma sanai ha ang. Chini purbe phuo rani, chini Maharani, je chini bubagra juddo kheni thang tong phuo keha mane bo khe akini kau hana ang jarmaya phano ma sanai ha. Juddo khele mang phuo bwsai khe wanaye chamaya nungmaya khe no klaiye thi tongha. Ang phu somoyo bung bwsaino buddi riha. Keha nung bam se jepho the hoi gadi hiya na khe bwsaino. Hinkhe bam no bung swi no laiye theri hoi ha. Theri phiye ma khe no mai khna le. Are bagwi chwng bwrwi rok sok thenai nango, bubagrani dagimo bai chwng kha kaiye no chwng to o jora khe abo dei khe no chwng pho sok thai lai tongmi. Are bagwi chini bwrwi rok no joto no ang hambai ma rio. Nini bwkha o bwkhe ma tongha? Ang khe mosto khe khakchangye no, ang pho phaing khe no loge maimo bai no, ang pho brang ni loge, chini bwrwi rok ni loge maimo bai no, ang pho kha kaiye no sok thaiye, bo samung no bubagrani dagimung no nahiye no ang sok thaiye no tangnai hiye ang bwkha o mosto khe no khakchangye ma tongha, hambai. Acha, bukhuk nwng to tabuk kaisa Matarbari ni kaisa barja manjak. Barja manmani tini je chini district committee ni president Madam Anita Jamatia je bo sakhlai rimani bisingtwi nini bwkhale bahai khe ma tongkha, lukurokno kisa sai khna rimai khe belai khe hamnai. Hambai, jora kisa mamani bai. Bubagrani thasani nahormung bai chwng chini bwrwi active no jepho phro no tongo, samung kaham no tanglai tongo, jotono kha srangwi ongklok ongslok yawi chwng jotono agok tongo. Aswk no ani kok. Madam, nwng taising swkang je waisa samani tei kisa kok sana baki tongkho hinmani nini twmani tei kok sanai abono kisa sakhlai di mankha khe belai khe. Ani tei kaisa kok saklaimung khe omo hai, chini 29 9 mas 2021 ni tak bwskangni 29 o September mas ni, aphuru chini kaisa TWF ni one day seminar wngnai Omorpur block ni chini Lalgiri BC under o. O jaga o chini TWF ni wngwi kaisa chini bwrwi rokni one day seminar khaijaknai ta. O one day seminar o chini bwrwi rokno chwng chini omo central ni tei district ni tei chini oro Omorpur block under ni bwrwi rokno ang koigani muchugo. O one day seminar o jotono phaiwi o one day seminar chini TWF ni sobano joto mwchang rok phaibai wani bangwi ang koijago chini bwskangni 29 o, o mas ni. Jotono. Tai aro jaga o nini kuno nograi kaham ba nograi motom rok kwchar jarok de tong naki next time o de kwcharnai abono kisa sai. Omo chwng chini oro Omorpur ni observer Madam Sormila no tabuk jora tei le kwchajak haphano ang bono invite khainai tei chini central ni TWF ni president Madam Sindhu Kanya no bahaino bono bo koihornai hi tongo. Hwnkhe tei chini oroni madam chini joton amoni EM Madam Dolly no bahaino ang bono bo koihornai hi tongo, tabuk jora le koijak kho bahai phano borokno ang phai manjakani bangwi ang koihornai hi tongo. Chwng hambai. Je, bukhuk nwng to kaisa central, kendro committee ni member wngwi nwng le tam hin kok kwcharnai tini twi je bini o 29 tarikh ni twi je kok samani. Belai khe media takhuno hambai ma rio. Tini angno jora maimani bagwi kok sanani. Hinkhe tini TWF rok, tini ro chini bwrwi bodol oro phaiwi kuthungmani bari khe belai ang bwkhao tongthok kha, khatung khaja khe tini ang bwkha bai ma uansugo. Bwskango chwng bwrwi rok mote hai kheno je jagao chwng akgauye tini bo bugrano chwng loge riye tini bo bugrani chubano chwng kwplai khai rina hinwi ani bwkhao ang ma uansukha. Hinkhe ang belai kheno khatung khaja khe ang tini chini bwrwi bodol rok oro kuthungwi tini phai manjak phaimani bagwi ang belai khe ani bwkha tongthok kha. Hinkhe bwskango bo chwng kwplai khe tini bubagrani chobano chwng kwplai khe loge rinai. Chwng je O TWF o chini kaisa picture tongo. Obo je langa pungya sak chwng obono chaitogwi chwng TWF wngwi tini bwrwi bodol joto yapri baksa chwng joto thangsa khe chwng bwskang agolainai. Hambai. Norokni bisingtwi le sabo kaisa swk kok kwcharna de tong, kok kwchar mankha khe belai khe hamnai. Swkang jotono hambai ma rwo, tei chini media no bo hambai ma rwo. Twmani hinkhe tini o chwng bubagrani bisingtwi chwng tini o joto boni bar samung tangmani barja mawi chwng joto tini kuthum lai makha. Chwng jani ja barja mamano chwng joto saktharwi samung tanglainai. Tei chini bwskang bo bomo hai khlaijaknai tong bono bo chwng joto ukulok ongkhorok yawi chwng bwskang agogwi chwng samung tanglainai. Ani chini buma bodolrokno koyani muchungo bui podre por chwngno hwnwi mano, hai phano chwng bwkha kwrak khlaiwi chwng bubagrani samungno naharwi boni yaprino rwgwi chwng samung kwrak khe tanglainai hwnwi jotono koiwi chini buma bodolrokbo jotono kwrak khlaiwi tabuk jora wi tongo. Chwng hambai.